السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيها l'exercice numéro 2 sur les puissances pour la troisième année collège. Bien sûr, on va expliquer en arabe et en français, comme ça tout le monde va comprendre. Alors on a ici l'exercice numéro 2. Calculer. Calculer 2017 à la puissance 0 moins 1 le tout à la puissance 2018. On va obtenir un chauffe-eau 1 demi le tout à la puissance moins 3. On va la calculer. Et enfin, on a la troisième expression qui est 8 sur 9 le tout à la puissance moins 10 que multiplie 8 sur 9 à la puissance moins 2 le tout à la puissance moins 6. Alors, on va faire la réponse. Alors, on va calculer la première expression qui est 2017 à la puissance 0 moins 1 à la puissance 2018 est égal. Alors 2017 à la puissance 0 à quoi est égal? Alors كيف ما شفتوا في les formules كنعرفوا بأن إلا كان عندنا واحد العدد à la puissance 0 à quoi est égal? Il est égal à 1 avec bien sûr A ça تكون différent de 0. Donc كيف ما بغا يكون العدد هنا عندنا العدد 2017 على puissance 0 اش غيعطينا؟ غادي يعطينا اوتوماتيكمون 1. Voilà. Moins. Alors لاحظوا معايا هنا كاين لو موان حنا درناه وعندي موان 1 à la puissance 2018. Alors هاد ليكسبوزون هذا كيفاش داير؟ واش إلي بير ولا امبير؟ فردي أو زوجي؟ بطبيعة الحال إلي بير يعني زوجي، وإلا كان زوجي اوتوماتيكمون كان موان 1 غادي يولي 1 غادي يولي عدد موجب. حنا كنا ديجا شفناها مثلا إلا كان عندك موان 1 à la puissance 2 هنا ليكسبوزون كيف داير؟ واش زوجي ولا فردي؟ هو زوجي، عندك 2 4 6 8 وانت غادي اعداد زوجيه. الوغ هنا شنو غيكون عندنا؟ موان 1 كو ملتيبلي موان 1 كي ايغال موان في الموا غيعطينا بلس غادي يعطينا ايغال 1. دونك لاحظ موان 1 او كاري عطانا 1 عدد موجب سي ان نومبر بوزيتيف. باغ كونطخ الا كان عندك عدد سالب عدد فردي يعني عندنا مثلا امبير ليكسبوزون لاحظ معايا شنو غيكون عندي؟ موان 1 كو ملتيبلي موان 1 كو ملتيبلي موان 1 شنو غادي تعطيني؟ موان 1 كو ملتيبلي موان 1 غتعطيني بلس 1 و بلس 1 كو ملتيبلي موان 1 غتعطيني موان 1. يعني ملي تيكون عندي ليكسبوزون امبير راه غادي يكون عندي العدد سالب موان غيكون عندي لو موان، وملي تيكون عندي ليكسبوزون بير زوجي راه غادي يكون عندي لو ريزولتا بوزيتيف. دونك هنا اشنو عندنا؟ عندنا موان 1 à la puissance 2018. 2018 est-ce qu'il est pair ou la impair? Bien sûr il est pair. Donc il a qu'un pair هاد موان 1 شنو غادي تولي 1 à la puissance 2018 qui est égal à 1. Alors 1 à la puissance 2018 شنو هو 1 à la puissance 2018 غيبقى هو 1 نيت ما كيتغيرش 1 fois 1 fois 1 2018 fois. Donc est égal à 0. Voilà. Donc هنا on a calculé la première expression. Maintenant, on va passer à la deuxième expression. La deuxième expression, on a 1 demi, le tout à la puissance moins 3 est égal. Alors, pour calculer cette expression-là, خصنا نحيدو هاد لو نيجاتيف من هنا. حنا ديجا عندنا واحد لا فورمول اللي هي ملي تيكون عندك واحد العدد A مقسوم على واحد العدد B le tout à la puissance n تيمكن لك دير لانفيرس ديال هذا العدد اللي هو b sur a واش تيوقع هنا لهاد الان تتولي موان n. دونك هادي هي لا فورمول qu'il faut utiliser ici pour faire هاد le calcul. Donc à quoi est égal? Est égal à 2 sur a le tout à la puissance 4 moins 3 غادي تولي égal à 3 bien sûr qui est égal à 2 à la puissance 3 sur 1 à la puissance 3, qui est égal à 2 à la puissance 3, 1 à la puissance 3 ou à 1 bien sûr, qui est égal 2 à la puissance 3 شنو هي؟
هي 2 fois 2 4 4 fois 2 8 8 sur 1 هي 8. Donc هاد 1 demi le tout à la puissance moins 3 est égal à 8. Donc maintenant on va passer à la troisième expression. Alors la troisième expression, on a 8 sur 9, le tout à la puissance moins 10 que multiplie 8 neuvième, le tout à la puissance moins 2, bien sûr, le tout à la puissance moins 6 est égal. Alors là, 8 neuvième à la puissance moins 10, on a 8 neuvième à la puissance moins 2, le tout à la puissance moins 6. Déjà, on va غادي نحاولوا نشوفوا هذه بعدا نحسبوها شنو غادي تولي لنا. هذه نخليوها بعدا كيما هي 8 neuvième ها هي بقات le tout à la puissance moins 10 que multiplie 8 neuvième le tout à la puissance. alors راه معايا هنا عندنا واحد العدد a à la puissance n le tout à la puissance m راه هي a n fois m. هاد لا فورمول اللي شفناها. اذا هنا شنو غادي تكون؟ هذا هو العدد a à la puissance n وهذه m. اذا غادي تكون moins 2 que multiplie moins 6. هادشي اللي غنديرو هنا 8 sur 9 à la puissance moins 2 que multiplie moins 6. Bien. Alors là est égal 8 neuvième. هادي غنخليوها هي هاديك. نكملو الحساب ديال الاخرى moins 10 que multiplie. alors هنا 8 neuvième هي هنا عندنا moins 2 que multiplie moins 6. le moins في le moins غيعطيك le plus. plus quoi? plus 12. إذا هي à la puissance 12. bien. alors هنا عندنا 8 neuvième à la puissance moins 10 que multiplie 8 neuvième à la puissance 12. اش من فورميل غنستعملو هنا؟ غنستعملو لا فورميل عندنا لا ميم باز. donc a à la puissance n que multiplie a à la puissance m. اشنو هي؟ عندنا لا ميم باز غنديرو لا somme ديال لي زيكسبوزون a à la puissance n plus m. donc à quoi est égal هادي؟ est égal à 8 neuvième à la puissance moins 10 plus 12. Voilà. Et après, est égal à 8 neuvième à la puissance. Alors, moins 10 plus 12, ça fait combien? Moins 10 plus 12, ça fait combien? 2. Qui est égal. Alors, 8 au carré sur 9 au carré. Qui est égal 8 au carré. Il y a 8 fois 8, ça fait 64. 9 au carré. Il y a 9 fois 9, ça fait 81. Voilà, on a calculé la troisième expression. J'espère que vous avez bien compris. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.